Hambai, phung kaham. Norokno tini ringmani hwnkha khe tini no last prochar. Tini 10 tarik April. Tini 4ta o no prochar jotono pai thangnai. Hwnkhe aboni bagwi jeta kisa ani koyekta sajaknai kok tongmano norok bai share khlai tei norokni bisingtwi khlai je hasteni joto lukurokno ani kobongmung tei ani khulumung yapharwi borok thani kok kwcharna bagwino tini o ang norokno ringmani. Tini o ang norokno ringmani ek number karon hwnkha khe ang bubagrano hambai rwnani muchungo. Tamni hwnmale o 19 Amtoli Gulagati o bubagra o jaga o je boni Androsoni marka o bo prochar khai painai kok tongmani. Kintu haiphano Androsoni sate sate kolom bo haino boni jeta tamnai hamjakmani tei boni jeta tamnai khairokmani tongo hwnwi ang uansugo. Hwnkhe aboni bagwi Androsoni je meaning, kolomni bo same meaning. Aboni bagwi bo kolomni proti biswas khaino o jaga o Androsoni bagwi bo o 19 Amtoli Gulagati o bo prochar khlai pailiya. Abono ani biswas, tamni hwnmale bo ano sabo bising ang nwng bai 100% tongo ebong tamnai jeta dophani bagwi samung tangthani o ang nono biswas khaio, nwngbo khoroksa hwnwi. Hwnkhe bo je ano kok rwmani, abono ang tini o bastobo nukha, bo 19 Amtoli Gulagati phaiwi bo tamnai, hoito Androsoni single favor o bo kok sabai kamo, kintu haiphano bo Androsono boni symbol phano hoito o jaga o important kwnwi no, Androso bo important, kolom bo important, aboni bagwi bo tini phailiya. Ebong bo o jaga o jemon jebabe Androso samung tango, kolom bo abo haikhe tangnai. O uansukmung narwgwi no bo tini phailiya hwnwi ang uansugo, aboni bagwi bono belai khe hambai. Tei ang poito khlaio, jodi se o jaga o Androsoni jaga kolom phano jodi se jitiwi, ei jodi se 17 tarikh o kaham output ba jonogon rok jodi se output rwkha hwnkha khe ang biswas khaio, bo ano ringnai tei boni jeta executive council o boni imangno success khainani bagwi bo Bising Debbarma no bo khoroksa danai, abo ani biswas. Hwnkhe aboni bagwi o 19 Amtoli Gulagati ni joto lukurokno ani kobongmung, tamnai ang khe Bising Debbarma, ani symbol hwnkha khe kolom marka, kolomni nib, norok a kolomni nibo kwbang kwbang khe vote rwui jeta Bisramganj Nagar Panchayat tei Chikonsarani BSF camp abono secure khlainani bagwi tei thinango chini dophani survival tei existence no secure khlainani bagwi norok kolom chino vote rwui ano joyjukto khlaidi tei rajani imangno success khainani bagwi norok chaitokdi. Obono ani Amtoli Gulagati ni jeta joto voters rokno ang ani kobongmung narwknai. Tei kaisa ang kobongmung narwknai Amtoli Gulagati ni joto voter rokno. Norok bishes khai BJP birodhi, tabuk IPFT, tabuk romsidi Congress, CPM tai TSP. Borokno ang koboknai, chini vote jodi se bakjagwi thangkha khai, abo a jaga o BJP gain wngwi mano. Tamni hwnmale BJP chini borok gwnang mukhyamantri sao ADC sobar jonno hwnwi. Kintu ADC jotoni bagwi ya. 1984 o jeta Tiprasani survival crisis tai existence crisis, tai je future crisis wngwi tongphuru. 1967 o TUJS ni movement ni bisingtwi 17 bosor andolon khlaimani bisingtwi chwng achieve khlaikha 1984 o Sixth Schedule no, tamnai Tripura chalu khlainani songbidhano swijak kwrwi phano. Hwnkhe bagwi 17 bosorni achievement no ba chini secured jeta kaisa bachajaknai ba achukjaknai ba tongjaknai jaga je chwng khlaina rwmani, abono twrwk twrwk khe tabuk khe je tamnai BJP sorkar swbainani bagwi twlangwi tongo. Aboni bagwi ekmatro Sixth Schedule chalu khlaijakha Tiprasa rokni safeguard ni bagwi. Tiprasa means 19 tribe, tabuk 20 tribe tongo, including Mizo somprodai soho. Agi 19 tribe tongmani. Aboni bagwi o 19 tribe, Poncho Tripuri, Borokni security ni bagwi, borokni safeguard ni bagwi, borokni jeta tongthai ni bagwi no, borokni future bagwi no o je Sixth Schedule ain chalu khlaijakha 1984 o. Aboni bagwi abo tabuk insecure wngwi tongo. Aboni bagwi secure khlaina rwnani bagwi, bishesh khai Amtali Gulagati ni joto voters rokni kaisa responsibility ni phaikha sara Tripura o. Jeno chini o 19 Amtali Gulagati ni jeta bisingtwino sara Tripura o je ha sekjagwi tongmani abono chwng tamnai, chwng ta haino hai segwi ma naraknai, tai secure ma khlainai, sekjakya khlainani bagwi, tai survival, existence, education, economics abono chwng yakung baithang bachanani bagwi kuthuk khe uansugwi hard work khlai chwng ah jagao mane success ma khainai kaisa dopha hwnwi sinijaknani bagwi. Aboni bagwi chwng sidotwi jodi se BJP o vote rwkha hwnkha khe tabuk o jora o CPM, Congress, IPFT, TSP hinwi vote bagwi tongkha hwnkha khe tamnai abo chini bagwi durbhagyo wngnai. Aboni bagwi jodi se o 19 Amtali Gulagati o chini vote bakjakmani bisingtwi khlai BJP thangkha hwnkha khe abo chwng within 10 years ni bisingwi no suffer khlainai, je suffer khlainai abo tai chwng abono songsodon khlaiwi chwng ah jaga mane tamnai position o phainani bagwi chwng tai 100 years chwng uklogo kwlai thangnai. Hwnkhe aboni bagwi a bul ta khlaidi hwnwi 19 Amtali Gulagati ni joto voters rokno ani jeta kobokmung, tai ang sudu 19 Amtali Gulagati ni voters rokno simi ya, sara Tripura ni joto voters rokno ang koboknai je Congress, BJP, CPM tai nini TSP ba kubun je tongnai rok ba nirdol prarthi tongnai rok, borok tai jeno abo hai khe vote bakjak yawi jeno chini dophani jeta existence, survival tai chini ADC ni hano protection ni bagwi vote rwdi, jeno abo tamnai ah jagao BJP borok phaiwi ADC no swbai maya twi tai BJP jeno tamnai ADC no swbainani a sujuk norok ta rwdi hwnwi ani jotoni thani no kobokmung. Hambai, khulumbai khe.